Kutoka chaka noroboti kurwase county ya Kisii abana Boda Boda imemwicho bosongo litukulia lero kurwase kiombe kema ikatana beyond zero ikibonokere ekembe kia Boda Boda nigo mirane likunyara gosanga mange nabo igo nigo banyara gosemi gwa banyara kwebwatirania mo nebyombe aho asencheremo yokonyara wekinya kemagendera na sensemo ya uchumi omulikito Josephat ya misi nigikarana sege karokiri tukulia lero na gotwariganira roboti rokubwatia abana Boda Boda ime county ya Kisii nigo baburiwe banyarako bakoro sebiganja nakobeka inibo irachiko bagikubakonya asamatuko abo alemotwe lero twabwate meeting yitu yo mwaka ga Belarus resort twari gukwanira mangana atatu about safety asipara chito na savings ne tendency ya Boda Boda ya rokanire ase town yitu Kisii County ayo nigo akwano litukolia lero maigayo mukutano monene uyo baleta amo abana Boda Boda anene be stage ya beyond asmobogane oyomo ime mu Kibosongo kubwa mono ntwabwate kuru Kenya National Chambers of Commerce representative yawe kuru kwe chairman no kerige salenge na intuga twakwanire the need yaba mura baitu bakurundie pigipigi bagokora savings so twagiringa kero muntu guika agese kuru asao karaki akorema guika agese kuru asao karaki igo onde bwensi tayora minyoke na konye onye tubwatia se kwa korire savings chao cha kero mwaka usikire wiki so as beyond Boda Boda riders ntubwati savings cheito na ende nkwena na toro boroni obusiri ni ase members baito bakora wono munyakero go bwe stage yo Cyrus Muchumbe nigo abana Boda Boda bu babolirie omugavana we county ya Kisii Simbarati anyara ko bakoenekia ikiganja kilia chakilia abana Boda Boda kiachakira koena na anene loan ochia asababwatani be sector yo ya Boda Boda group ye korokunga beyond na bantabaya since ba registered ne sako eliwa introduced tobegete chibeso barure biriro byabo kurumambe bakubolie manage German ya chembanga bashirikiane naye wetera those savings tobegeta ase sako tonyore togotwara cheap loans yani loans ritura nyare gwakana kushirikiana na chemba elinde otogorere chipigipigi korunonye India gose China ichichiragere twakana on a cheap loan abange babana Boda Boda baikira na sensemeyo nigo bagokera umuyiga bweli tukolia lero asebo igo batebire nenchire yemoyo kubaleta amo nakweneke ngabanyareko bakwegenderia sobugima bwabo bwakira lituko titoe gwero twake meteime tikatoe konyere loan ye ase staff yeto chairman yareta gaiga toisoko ye tia manani na bera tokonye Cyrus Muchumbe boigo nigo abolirio molembe amono bomo nokubwaterana kwa bene anene ase sector Boda Boda imeyo mu Kibosongo eliokoenekia buna obonjorerio bwo banyareko ba asenchira yoboikirano tigatoba abaigweri tutigamangana amange tokore biasara birbiatorete town igo asomo nuoyomo Intuanche timangana mabe discipline is our first priority. Koripoteri gata Ndizi TV kure county ya Kisii eriterana Josephat amese.